saṅghehi imaṃ sabbaṃ paṇḍasiyā viññāṇehi sudamataṃ brahmakaṃ lokanāthena vasitthaṃ jayamaṅgalaṃ. Evamādiguṇūpetaṃ evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe tena kho pana samayena yena rakkhanto pisācena yena rakkhanto bhumbena yena rakkhanto devena yena rakkhanto nāgena yena rakkhanto brahmena yena rakkhanto suvaṇṇena yena rakkhanto nāgena yena rakkhanto gandhabbena yena rakkhanto yena rakkhanto aggidisenā yena rakkhanto dakkhiṇadisenā yena rakkhanto nairattidisenā yena rakkhanto pacchimadisenā yena rakkhanto vāyabbadisenā yena rakkhanto uttaradisenā yena rakkhanto isānadisenā yena rakkhanto ākāsadisenā yena rakkhanto bhūmidisenā yena rakkhanto sabbadisenā yena rakkhanto. Appamāyo buddho appamāyo dhammo appamāyo saṅgho yathā yathā ābādhako vā yathā yathā nibādhako vā yathā yathā catuppado vā yathā yathā bahuppado vā ānāvantaṃ ūruvantaṃ caṅkhāvantaṃ hadayavantaṃ dantavantaṃ mukhavantaṃ cakkhuvantaṃ sotavantaṃ ghānavantaṃ jivhāvantaṃ kāyavantaṃ cesavantaṃ namo buddhassa namo dhammassa namo saṅghassa. Sakalālokadhātu mātāpitu buddharatanaṃ sakalālokadhātu mātāpitu dhammaratanaṃ sakalālokadhātu mātāpitu saṅgharatanaṃ rattiṃ vā divā vā saraṇaṃ rakkhantu devatā. Imaṃ bhūmiṃ imasmiṃ bhummakaṃ loke imasmiṃ bhummakaṃ sarīre ye keci rogā ye keci sabbabhayā vinassantu vigacchantu nivārentu ti. Etena saccavajjena sotthi te etena saccavajjena sabbadukkhābhayarogantarāyā upaddavā etena saccavajjena.